Mmawa bwino kwa nonse ndipo ni nthawi ya zanyengo. Lero tikuyembekezeranso nyengo ya dzuwa komanso yofunda m'madera ambiri. Ngakhalebe kumpanda kucha lero kunazizira madera ena monga kunzuzu ku Bolero komanso kumimosa kumulanje. Pakali panopa tikulandira mpweya wachinyontho yochepa komanso mphepo zomwe ndizozizira pang'ono. Choncho tikuyembekezera nyengo ya dzuwa m'madera ochuluka. Mmawa uno kwacha kwa dzuwa ndithu m'madera ambiri monga ku Blantyre ku Lilongwe komanso ku Mzimba, komabe mitambo ikuoneka madera ena mchigawo chakumpoto monga ku Karonga. Lero mpanda kucha kunazizira kwambiri kunzuzu kudedza komanso madera ena mchigawo chapakati monga ku Mchinji kudowa komanso ku Lilongwe, koma kunafunda ndithu madera mphepete mwa nyanja ya Malawi. Chakumasanaku nyengo ya dzuwa ikhala kupitirira madera ambiri mchigawo chakumwera, koma yapo ndi apo mitambo ioneka madera okwera monga ku Blantyre kuneno komanso ku Phalombe. Nyengo ya dzuwa tiyembekezere madera mchigawo chapakati monga ku Salima, Nkhotakota, ku Lilongwe komanso ku Dowa. Tikuyembekezeranso nyengo ya dzuwa mwapo ndi apo madera mchigawo chakumpoto, ndipo kufunda kunzuzu ndi madigiri 26, 28 ku Lilongwe pomwe 27 ku Blantyre. Tiyembekezere nyengo yotentha pang'ono madera mphepete mwa nyanja ya Malawi monga ku Nkhatabeu, Karonga komanso ku Salima. Mmawa uno mnali ndine Alick Chibanthowa, khala nozindikira dziwani za nyengo.